Hola chicos, les voy a leer el cuento Gato con guantes para que después puedan realizar las actividades que se encuentran debajo. Y dice así: cuando el molinero murió, a su hijo mayor le tocó el molino, al del medio un burro y al pequeño un gato. Se trataba de un gato negro que le faltaba casi toda la oreja derecha porque la había perdido en una pelea con un perro. Al hijo chico no le hizo ninguna gracia heredar semejante gato, que además tendría que alimentar, y eso costaba dinero. Esto es lo peor que me pasó en la vida, susurró. ¿Estás seguro?, preguntó el gato. Cuando oyó hablar al animalito, el hijo menor del molinero entendió que estaba ante un gato muy especial. Tranquilo, amo. Necesito un par de guantes y un saco. Una vez con los guantes, haré que te cases con la hija del rey. Viviremos en el palacio del rey, tú en un magnífico aposento y yo al lado de la estufa, donde tendré siempre a mi disposición mi platito con leche tibia y fresca. Ya una vez el hijo menor había oído un cuento así. La abuela se lo contaba, pero era sobre un gato muy astuto que mediante trucos lograba que su amo ganara una gran fortuna. Pero ese gato había pedido un par de botas. Sí, el chico recordó de pronto todo el cuento. Así que aclaró: lo que necesitas es un par de botas. Entonces el gato le contestó: el cuento no es una receta, y yo tengo mi propia receta para hacer una gran fortuna. De manera que el hijo menor tuvo que marchar a la ciudad con el gato y buscar una tienda donde comprar unos lindos guantes. El gato miró unos, miró otros y al final eligió un par de piel muy suave y eran muy costosos. También compró un sombrero. El chico compró los guantes a regañadientes, quiere decir rezongando. Y a continuación, el gato se los colocó. Así, a ver si lo podemos ver. Ahí el gato con sus guantes de piel amarilla. Ahora vayamos por donde pasa el rey con su hija, dijo. El cuento dice que primero tienes que cazar un conejo y llevárselo a mi padre, al rey de mi parte, para que lo cene. Gato con guantes no caza ratones, ni conejos, murmuró el gato, y se sacó el sombrero. Entonces dijo: nada por aquí, nada por allí. Y ahora, gracias a los polvos mágicos, un conejo más grande que el gato salió del sombrero. ¿Qué tal, Felipe?, saludó el gato. No, saludó el conejo al gato. Ni se te ocurra comerme, le advirtió el conejo. Nada de eso, le dijo el gato. Te llevaré como mascota a la princesa, que adora a los conejos. El gato hizo otro truco de magia y gracias a él, el chico quedó vestido como un galán de cuento de hadas. Marcharon los tres al palacio y pidieron hablar con la princesa, a quien llevaron un regalo dentro de una cesta. El chico, el gato y el conejo entraron y se entrevistaron con la princesa. Era la chica más linda que había existido jamás, o por lo menos eso pensó el chico, que quedó enamorado de ella al instante. La princesa aplaudió contenta al ver al conejo y gritó: ¡qué lindo es! La princesa lo adoptó como mascota e invitó al chico y al gato a pasar unos días en el palacio. Andando los días, ella también se fijó en el hijo del molinero y le pidió permiso a su padre,
el rey, para casarse con él. El rey aceptó e hicieron una boda donde comieron. No, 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 no. Nada de conejos ni de perdices. Solamente sirvieron canapés y leche fresca para el gato. Y fueron todos felices por siempre. Y colorín colorado, este cuento se ha terminado. Bueno, espero que les haya gustado mucho y que se diviertan realizando las actividades que se encuentran en el archivo adjunto. Les mando un beso muy grande. Los quiero mucho, chicos.